Komið sæl, ég heiti Harpa Káradóttir og starfa fyrir Makka á Íslandi. Í dag ætla ég að kenna ykkur hvernig mér finnst þægilegast að gera ælanir með spíss og hvað vörur ég ætla að nota til að gera það. Ég ætla að nota Fluid Line frá Makk sem kremaður og mjög auðvelt að vinna með. Og svo ætla ég að nota busta númer 210 sem mjög fíngerður og minnsta típa af ælanirbustum sem við höfum. Mér finnst þægilegast að skrapa smá af vörunni og setja handabakið. Af því að ég vil alls ekki hafa of mikið í penslinum og ég svona móta aðeins á handabakinu hversu mikið ég vil fá. Þá bara að byrja. Lang auðveldast að lyfta hökunni örlítið af því þá erum við búin að rétta úr augnsvæðinu. Þannig að sem ég byrja að gera, ég byrja tillunum í innri krók. Mér finnst fallegast að hafa línuna örlítið þynnri við innri augnkrók og svo þykist hún aðeins þeimur utar sem við fyrir. Það sem skiptir miklu máli þegar komið að því að gera spísin að vera búin að gera sér hugmyndum hvar hann á að vera og hversu langt hann á að fara út. Þannig að ef við ímyndum okkur að ég taki busta og ég taki frá nefi og hvar augabrún endar að þá get ég í rauninni sirkað út með litlum punkti hvar ég vil að spísin fari. Og ég byrja bara að gera þunna línu. Því næst ætla ég að draga hann héðan og mæta ælanernum sem ég búin að gera. Þá fæ ég svona tómt pláss sem ég fylli síðan bara seinna mér inn í. Ef maður skjálfendur eða eitthvað svoleiðis, þá finnst mér langauðveldast í staðinn fyrir að gera línuna þykkari og þykkari að nota bara eyrnapinna og smá hreinsi og þá dreg ég meðfram hjá spísinum þannig að ég svona hreinsa allar línur þannig að hann verði bara fullkomlari. Það sem mjög gott ráð ef að línan verður skökk eða verður ekki alveg nógu bein að nota blýjant sem í rauninni rétt rennir yfir út línunar þannig að línan verði svona mýkri. Núna ég búin að gera ælanirinn á hitt augað og að fara að koma mér í spísinn. Það sem skiptir miklu máli ég fer alla leið af því að við erum að nota spísinn til þess að lengja augað. Og ég byrja aftur með að hvar augabrúnin endar. Og teikna grófa línu. Hér skiptir miklu máli að stoppa á milli og horfa á hvað maður búin að gera hinum einn. Þannig að í stuttu máli þá eru leikilatriðin að muna að lyfta hökunni, hafa lítið að veru í penslinum, hafa línuna örlítið þynnri við innri augnkrók, klára línuna, fara svo í spissin og hafa í huga þessa línu sem ég var að tala áðan að við miðum frá nefi og augabrún að þetta sé, hann fari ekki lengra en þetta. Þannig gangi ykkur vel.